السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Дала вай мел йола ший духьа къоабалдеш хинна долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، انقضى رمضان ولم يبق منه إلا القليل. Мархий бутт чакхбаьннаб, цхьа кӀезига ха мел йоацаш. КӀезига ха йийсай, мархий бутт Ӏодика ювца гаргабе. وسيشهد علينا بما فعلنا بين يدي رب العالمين. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа укх мархий беттаца, укх чу вай хьадаьча хӀаманца Дала хьалхашка вай тешал дергда. Дала Къуръан тӀа йоах: ثم توفى كل نفس. ХӀара дегӀа, хӀара дегӀа оаха дӀакхоачашдергда ما كسبت, цо хьадаь хӀама. وهم لا يظلمون. Зулам дергдац царна, йоах Дала. Цар даь дика дӀа ца луш бутаргбац уж. Доацаш дола во хӀама ӀотӀадиларгдац царна. Зулам дергдац, низам цига дар нийса хургда, йоах Дала. فطوبى, Дала даькъала лу, لمن صام أيامه, укх мархий бетта марха кхаьба саг Дала даькъала лу. Даькъала хилла хиннав из. وقام لياليه, укх бийсашка ун латташ вар, таравихьа, Ӏуйкъе ламаза, пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа, Ӏуйре хьахилалца хьадеш мел дола ламаз, къиямул-лайл да, Ӏуйкъе ламаз да из, мархий бетта чухь дезагӀа да из. بالاحتساب والإيمان. Дала шийна маьл лургболга ха а ховш, иман чухь а волаш, шийна Дала деш дола дика кхетадеш а волаш, уралаьтта болаш бола нах. Уж Дала даькъала баьб, Дала доакъал кхоачашъю царна, вайга кхоачашъю из. وبشرى, кхаъ ба-кх, لمن صان نفسه عن الشهوات والفسوق والعصيان. Кхаъ ба-кх Даьла оагӀорахьа цу нахага, гӀалгӀаш ба уж, шоай дегӀамаш дегӀа лоарзонах юхатехачараш, юхатехараш. Наб йоагӀашехь наб ца еш, ламаза, Даьла хьоахавена, Къуръан дешара, пискалах юхадаьха, Ӏаьса хӀамах юхадаьха шоай дегӀамаш хиннача наха, уж нах, цу наха Дала кхаъ боаккх. وأكثر فيه من الطاعات, мутӀахьа хилар дукха даь нах, сагӀа даларца, дика хӀама дарца. وتباعد عن المخالفات خوفا من الديان. Дала яхаш долча хӀаман духьале ярах гаьна ваьнна, из духьале ца еш, Дала яхар хьадеча наха. ليكون من الذين, цу нахах шоаш хургболаш, къахьийгача нахага Дала кхаъ боаккх. МалагӀча нахах хургболаш? Дала Къуръан тӀа хьехабеш ба. لهم, цу наха, йоах Дала, دار السلام яха ялсмале я царна, عند ربهم, шоай Даллагара. وهو, из АллахӀ, وليهم, цар вали ва из, بما كانوا يعملون, цар хьадеш дола дика хӀама бахьанца. Цар вали ва из. Цу наха Дала دار السلام яхаш йола ялсмале кийчъяьй. Дала царех долда вай. وويل, декъаза валар да-кх, لمن ضيعه, из мархий бутт зехьа боабаьчоа. ولم يعرف حقه, мархий бетта хьакъ ца дайзачоа. فأسخط مولاه, ший кхелла вола Даьла эгӀазваьчоа. وتعسا لمن بسوء الأخلاق وقبيح الألفاظ قضاه. Ший болх мух баь ва-кх, ший ираз доадаь ва-кх из саг, воча гӀулакхашца мархий бутт чакхбаьхка. Ийрча къамаьлашца мархий бутт чакхбаьхка. ولم يصن نفسه عن المحرمات, Дала хьарам даьча хӀамах ший дегӀ ца лораде. إنا, вай, لله, Даьла да-кх, وإنا إليه راجعون, цу Даьлага дерзаргдолаш да вай, цудухьа вайна тӀа да-кх. ألا فليغتنم أواخره, юхе чакхдоалача хана, тӀехьа йиса йолаш йолча ханашкахьа, цу ханашкахьа шийна пайда баккхалва вай, хӀара ди шийна пайда баккха. من فرط في أوائل, бутт дӀаболалуча хана кӀоадо еш саго, Ӏибадатагахь, сагӀа даларгахь, дика хӀама дергахь кӀоадо ечо, бутт чакхдоалача хана, зехьа йиса хана чухь шийна пайда баккха хьажа. وليشد المئزر, ший юкъ чӀоагӀа йойла цо. Ший юкъ чӀоагӀа йойла яхар фу яхар да, сомала йойла цо, على الطاعات, Далла мутӀахьа хилара тӀа. ХӀана? يعفو الكريم له عما ارتكبه من العصيان. Хьогара даьннача Ӏаьсача хӀаман, Ӏа даьча гӀалатон, Ӏа еча кӀоагон Даьла гешт де гарга ва, хьо чакхвоалаш хинна чакхвале. Дала Къуръан тӀа йоах: «ولا تيأسوا من روح الله». Даьла къахетамах дог ма дилла, йоах Дала. «إنه», болх ба шоана, «لا ييأس من روح الله», цу Даьла къахетамах дог диллац шоана, «إلا القوم الكافرون», кераста нах мара. Дала лорадолда вай кераста нах. Цудухьа шоай дог дилла йиш яц вай, Даьллахь, аз кӀоаду яь, мело яь, цхьанне дукхагӀа Даьла хьоахайоах, цхьанне дукхагӀа Къуръан дийшад, цхьанне сагӀа деннад, цхьанне дика хӀама вӀашагӀдаьннад, цхьа дац аьнна, кӀоаду ца еш, Даьла къахетамах дог ца диллаш, дика хӀама хьаде йоах вайга Дала. Иштта: «وابكوا واحزنوا على فراقه», мархий бутт дӀабоалаш хилча, гӀаддаха йиш яц вай. Мархий бутт дӀабалара гӀайгӀане хила деза вай. «ولا تفرحوا بزواله», из дӀабаларца гӀаддаха йиш яц вай. «فإن ذلك», цхьа геттара мархий бутт дӀабоалаш хилча гӀаддахар, «دأب الغافلين», гӀафил долаш долча наьха гӀулакхах гӀулакх да из. «ولكن أكثرهم», дукхагӀчарна хӀаьта, йоах Дала Къуръан тӀа. Ла, дукхагӀбараш хӀаьта, «لا يشكرون», Далла хам беш бац. Дала хам ца бечарех ма долда вай. Вай хам бе безаш, Дала доккха кулг даьд вайна, эггара хьалха бусалба хиларах даьд. «وواصلوا الأذكار», Даьла хьоахаяраш вайга дукха латта йоах вай, «بالليل والنهار», дийнахьа, бийсанна. «وأكثروا من الصدقات», сагӀа далар дукха де деза вай, дикъийсача хана чу. «والنوافل», суннат ламазаш дукха де деза вай. «والاستغفار», Даьлагара гешт дар декъар дукха де деза вай. «وبيضوا بالندم ما اسود من الصحائف بالذنوب والأوزار». Вай къинош хьадерца, вай во хӀамаш хьадерца, вай Ӏаьржа латташ дола вай тептараш, малейкаша Ӏояздаь тептараш, Даьлагара гешт дар дехарца, суннат дерца, Къуръан дешарца, сагӀа даларца, Даьла хьоахаярца, дика хӀама хьадерца, уж хьакӀайде деза вай. Дала Къуръан тӀа йоах: «وتوبوا إلى الله», Даьлага тоба де, «جميعا», массане, «أيها المؤمنون», хӀай иман дилла нах, «لعلكم تفلحون», даькъала хургдолаш. Даькъала хургдолаш. Иштта болх ба мархий беттаца хилар. Амма бакъда мархий беттаца отталуш цӀаьхха цхьа хӀама да вай. «وأدوا زكاة الفطر», марха сагӀа дӀале йоах вай. «للفقراء», кхыча наха. «فقد ورد عن سيد المرسلين», вай пайхамарагара денна хьадис да, صلى الله عليه وسلم: «الصيام», марха, «معلق بين السماء والأرض», сигаленаш, лаьттанаш юкъе хьалъайдаь, соцадаь латт из. «لا يرفع إلا بأدائها للمستحقين». ДоагӀаш болаш болча наха из дӀадалаш мара, из хьалха хьал ца йиш. Хьал вай бетта лартигар ба, цу мархаца Дала вайна мел луш бола маьл доккха дика да из. Сигаленаш, лаьттанаш юкъе вай марха соцаду, доагӀаш болаш болча наха из марха сагӀа дӀадаллалца. Цудухьа вай массаза къахьега, бетта къахьегаш вай хьабоагӀа. Вай массане чӀоагӀа къа царгийдаьд, наьха хьашташ кхоачашде гӀерташ, шоай белхал дукхагӀа наьха гӀулакха байтаргбаш. ТӀаккха хала дале, из моттиг царна хьайола, из марха сагӀа царна нах дикагӀа хов из. КӀалвисар хов царна моллагӀа, кӀалвоацар хов. Иштта царна хоатта а хоатташ, шоашта кхой кхоачаш царна дӀа а оалаш, доагӀаш болаш бола нах, миска нах, царна доагӀаш долча хӀаманца кхоачам боацаш бола нах, во дале аьнна, таро йолаш вар цу юкъе вагӀац шоана. МискагӀа вар, во дале а, деце а, мискагӀа вар, къегӀа вар, хьалоха-лохаш, цу наха из марха сагӀа дӀадала деза. Вай дӀадала дезар да, вай массаболча кхайкадаьча беса. Даьла къахетамца шортта дохкаш латташ да. Бусалба нах баха белгало я юрт. Бусалба нах бахийта хов, мархий бутт чакхбоалийта хов. Хоза белгало я, воаш из кӀа хьаийце, хоза ният де, аз ният де, е кӀа яле, укх шера парз мархий бетта тӀера, парз марха сагӀа даккха сайна тӀера яле, эггара хьалха шийна тӀера даьккхе, цул тӀехьагӀа тартиб леладе деза цхьа кӀезига марха сагӀа долча метте. Тахан массане дӀакхоачаш ма дий из, из сел хетта шоашта хало е езац, оаш массане тӀера хьадаьккхача кхоачам ба из. ДӀалуш вола саг, вакалато дӀадале, воӀ вохке, воша вохке, моллагӀа саг Ӏайха дӀавохке, е марха сагӀа, аз сайна а, сай дезала тӀера даьккха долаш дола дӀадала аз викал вар хьо. Къоабалдаре, аз къоабалдаь хьогара из вакалато хьаийца аьнна дӀа а ваха, иштта цо хьанаьхкуш ший дезала тӀера со викал ваь, е марха сагӀа даккха дахьаш хьавайтав, къоабалдаь дӀаийцаре, аз къоабалдаь дӀаийцар ва хьона оалаш, ийжаб къабул долаш, цӀена вай марха сагӀа дӀаде. Хьал боккха болх ба, бусалба дина маьже я из, рукн я из, Из ца хилча, вай бусалба ца хулаш, тӀаккха из марха сигалелаш даьккхинараш тӀехьа соцаделахь, из марха сахь дӀа ца делча яхаш хилча, вай марха сахь доагӀа хӀама, да, кӀезига атта наькъа дола гӀерташ, уж моттигаш леха лехаш, цхьацца атта болаш жоп дала гӀерташ, из хӀамаш лела ца деш, цӀена вай марха сахь дӀалуш, вай мархий дукха чакхдоаккхаргда вай. Дала ший дуьхьа долга вай мел леладе. Хьал цӀаькха хьоахадаьд аз, мархий бутт хьабоагӀаш хилча, дукха машен я вай араяьнна. Дукха вай араяьнна машен, чӀоагӀа кегийнах сихо ба вай. Боккъала вайга Ӏаьдало дехар ду. Тахан, сехана, да тӀема дар, чӀоагӀа керташ дайтар, оаха тхоаш мотт дола къахьегардар, оаш оаларе чӀоагӀа бакъахьа хетар тхона. Праваш йоаца бераш машен Ӏомабохуш да. Праваш дӀаяьха, харцахьа лелаш вола саг хьай дезал вовзаш ва, уж Ӏаьдалца, хоза штраф дийна вай, ма ховш веза. Боккъала чӀоагӀа хоза лелаш, хоза хьалаш хьайоахаш. Из марха хьабеш наха, Ӏибадат деш наха Дала оттадаь цӀай да из. Хьарам хӀама леладе, харцахьа лела оттабаь болх бац из. Боккъала чӀоагӀа цӀаькха из дехар ду вай. Сохка мархий авареш хиннай. Укх шера дукха авари нийсъеннай, хӀаьта укх шера кхоссал авари яь йоагӀа. Дукха нах лозадаьд вай, дукха нах байнаб авари. Цудухьа, хьал вай массане аьлча, нагахьа санна хьа воша из вале, ший дезал да ала кӀезига из, цу дезала лоархӀаш вай, цу дӀачувахе даь-воша из ала. Малхбочо ала, даь-веший воӀа из ала. Бехк бац, дӀакхетаве. Вай из бер ӀотӀахоадаь цу машен тӀа, харц ца ховш дӀадахийтар, цу берас дика хилар дац шоана из, цу берас во хилар да из, цо во хӀама хьадайта. Укх дунен чу мел йоккха тоадоагӀа дола къематди цу берий дохадолаш. Цудухьа вай укхаза мархаш чакхдоаккхаргдолаш, цу моттига тӀа къахьегаргда вай. Вай йихийсача хана чу сагӀа ле. Марха даста нах чубехар, цун дозал дийца ма дийцадий вай. Керда барзкъа тӀабухар деза да. ВӀашагӀ долчо дагара сага керда барзкъа эца. Новкъоста эца. Цу хӀаманца царна сагӀа далар деза да мархий бетта. Вешта къинтӀера вала йиш йолаш моттиг я. Из сагӀа да, Даьла духьа къинтӀера вала. Дика хӀама хьаде. Дита йиш йолча метте дов дита, дикадар ала. Тахан из вӀаштӀехьа ца доале, мархаш доацача денош, Даьла а яьле, дӀа-хьа дола диве гаргара нах болча метте. Из моттиг вӀаштӀехьа яха хьажа. Да базар латташ болча нахага боккъала тӀехьадаьннача маьхаш чу ма дехка наха. Наьха сел каронаш яц. Боккъала цу маьхашка сом дулларгдар вай. Хоза гӀулакх лацаргдар вай. Вай къаман нах ма бий тахан мо базар ара мел боалаш дукхагӀа. ТӀаккха вай къаман наха еш йола гӀалат ма йий ер. Ӏаьдалга вӀаштӀехьа дола новкъостал де. Базар латташ болча наха хоза гӀулакхаца хила. Цига дӀаводаш вола саг, хьавоагӀа саг, машен дага тӀехьаш Ӏокхувсаш, наькъаш дӀакхувлаш, наха халонаш ма йий вай. Иштта хоза гӀулакхаца царна хьоашал вай дӀадахача метте, хьоашал вай дӀадахача метте, хоза гӀулакхаца хила деза вай. Да, цхьа шиъ лелхаш, уди-удаш, цу беса болх бе ца гӀерташ. ДӀавахача метте дӀачувала, сагӀа кхета. Хьай гаргарча нахаца царна хоза гӀулакх лаца, боккхий нах цӀагӀа бале, цар марха къоабалдувца, цхьа кегийча нахага, цхьа иштта дӀачуудаш, хьачуудаш, цхьа сихха болх ца беш, хургда вай, паргӀата ха я вай, деза, кхо ди, диъ ди, саго хӀама мегаш цхьа дукха лийна вале. ЦӀаькха а дар аз, мархах отташ йола яхь. Боккъала исраф хургдолаш йола яхь, талхаш йола яхь. Вай гӀалгӀай массаза хьаьша шу хоза отташ хиннад вай. Яхь отташ хиннад вай. Вай хоза гӀалгӀай къаман. Вешта бийсан Къуръан дешаш, Къуръан чакхдоаккхаш нах хьахьеха, тховсара Къуръан чакхдоалаш, цхьа жузма йиса яц, дага Къуръан чакхдаьккха, вай дуӀа дергда, вай унахошта дуӀа дергда, вай хӀара нус даьд, боккхагӀчар дуӀа дергда. Вай арахьа болаш бола нах, могаш-маьрша цӀабоагӀа болаш дуӀа дергда вай. Вай арахьа иштта нах санна кхы а нийса боахкаш нах ба, могаш-маьрша цӀенах кхеташ болаш, царна дуӀа дергда вай. Арахьа хӀама хьаде дӀабаха кегий нах ба, иштта воаш могаш беса, вай мехка, вай наха, берригача бусалба наха дуӀа дергда вай, Байтул-Мукъаддаса дуӀа дергда вай. Ший хьава вӀашагӀ ца ваьлча, ший цӀагӀа дуӀа де езагӀа йола бийса я вай. Хоза вай мархий бетта сагӀа луш, иштта дукха хьоара моттиг дӀаекъаш, моттиг я вайцига, из болх баьр, хьо Москве арахьа лелаш ва Жамбулатов ва из зӀамсаг. Из цу вайта Мухьаммад ва из хьавена Россиев. Иштта вай маьждиге хьабоагӀаш болча наха туркаша дӀа-хьа ши бӀаь дакъа да, укхаза хьабаьхка болаш бола вай юкъе иштта бӀаьсса доаца нах а бар, иштта мохк ца ховш нах а бар, цар дог хьоасташ, иштта царна сагӀа денна, тӀехьа дисар деррига туркаша дӀа а денна, масса вола турк хьатӀавийха, Назрань доазон чу мел вола турк хьатӀавийха, вай цаӀ уж да, Хьажи-Мурдел дараш, мала хьажа мурдаш дараш, лапши ванди дараш, лапши ванди тулуш хьадийха. Цхьаккха саг къоастамо ве. ВаллахӀи, ва бусалба саг, тӀалуса саг вай вар, вай дӀакхачийта веза, иштта туркхашца къамаьл хинна, хӀама бусалба хӀама дӀахьалха даьча. Уж берригаш хьакъулбе, хоза гӀулакх хьадар деза. Дала сагӀа долда царна. Дукха вешта наха мархаш чукхулаш. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم زوجنا من الحور العين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بحرمة سر سورة الفاتحة. Мальсагов Сурсат ва, Галашев Тулхой Мухьмад ва, Молбикер Галиева Петмат я, Дулхюртар Дахтиргов Юнус ва, Демиюртар Балкоев Хьажбикар ва, Молбикер Булгучев Осман ва, Сурхотар Булгучев Дикхан я, Ясиев Тамбиев Хьасан ва, Аштир Гирзаури Салам ва, Аштир Бекоев Султан ва, Инаркъер Балхаева Эсет я, Сырсоалтар Хьанхой Мухарбик ва, Ялкъюртар Мержоева Лейла я, Йоккхача Чимхиргова Джарида. Дала гешт долда царна, Дала къахетам болба. Царна тӀехьа ди хьакъ болчарна тӀехьа парз да ламаз даьнна ца вай. Дийсо. Дала гешт долда. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله رب الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، يجزل الثواب الصائمين ويجزيهم جنات النعيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أيها الصائمون، لقد أوشكت أيام رمضان على الانتهاء. Мархий бетта белош гаргдаьккхад чакхдалара. وقد حصن الله تعالى, Дала сутара ду вай, في ختام هذا الشهر المبارك, беркате болаш болча укх бетта чакхбоалача хана, على الإكثار من ذكره, ше дукха хьоахаве, йоах Дала, وشكره, ше даьча дикана хам бе, йоах Дала. وقال سبحانه, Дала йоах: ولتكملوا العدة, шоай мархий бетта денош хьакхоачашделаш, ولتكبروا الله, Далла акбар алалаш, على ما هداكم, Дала шоашта нийсдаьча хӀаман тӀа. ولعلكم تشكرون, цу Далла хам беш хилалаш. وله, цу Далла, الحمد, хоастам ба, سبحانه, Даьла цӀена ва вай, على ما من به علينا, цу Дала вайна даьча дикан тӀехьа цу Далла хоастам ба. Из фу дар? من أداء فرائضه, Даьла фарзаш дӀадала Дала вайна аьттув баккхарах, вайна могаш де еларах, цу Далла хам бу-кх. وله, цу Далла, الشكر, хам ба цу Далла, шукр да цунна. جل جلاله أن جعل شهر رمضان, мархий бутт цо бар бахьанца, مزمارا لخلقه, ший халкъа хьалхе яккха, дикача хӀаман хьалхе яккха моттиг яь, из мархий бутт вайна беннача Далла шукр да, хам ба цунна. يتسابقون فيه إلى طاعته. Цу Далла мутӀахьа хилара хӀара вар хьалхавала гӀерташ, дика хӀама хьаде гӀерташ цу бетта чухь, иштта из мархий бутт хьалхе яккха моттиг яьча Далла хоастам ба. ويتنافسون لبلوغ مرضاته. Из Даьла раьза хургволаш болча наькъага вай кхоачаргдолаш, хӀара вар ший-ший къахьегаш, иштта из мархий бутт вайна беннача Далла хоастам ба. فيبادرون بالخيرات, тӀаккха дика хӀамаш царна вай сихо еш. ويداومون على عمل الصالحات, цӀена Ӏамалаш тӀехьа вай даиман хургдолаш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано йоах: أحب الأعمال, Ӏамалех Далла дукха езар, إلى الله, Далла дукха езар, تعالى, أدومها وإن قل. Даиман саго хьаер йиш йоацаш, из кӀезига яле. Цудухьа укх бетта воаш Ӏомадаь дола хӀама хана чухь ца дуташ, тӀера ламаз, тӀера гӀаттар, Къуръан дешар, дуӀа дар, дика дола хӀамаш вай даиман дӀа ца доахаш дӀахьош хуле, Далла дукха езаш йола Ӏамал из я. ولقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар мишта хиннав, إذا عمل عملا, пайхамаро цхьа Ӏамал хьайича, أثبته, из Ӏамал соцайора цо. Ай, цу маӀан соцайора яхача маӀан фуд? واظب عليه, даиман из Ӏамал дӀаволавелар из. ТӀаккха мархий бетта ламаза ах гӀолвенна саг, дика йиш яц цо, цхьа ах веза из. Даьла хьоахаве мажлисе ах гӀолвенна вале, дика йиш яц цо, дӀадахьа деза цо. ГӀийбат дита дале, моллагӀа долаш дола Даьла раьза воацаш ше дита дола хӀама дӀа а доаккхаш, ше хьаийца долаш дола дика хӀама, из дӀа а хьош, ваха веза из, пайхамара тӀара ше хургволаш. وكان من دعائه عليه الصلاة والسلام, пайхамара дуӀа малагӀа дар, пайхамара дукхагӀа деш хинна дуӀа дар, дуӀа: يا مصرف القلوب, дегаш бувцаш вар, ثبت قلبي, са дог соцаделахь, على طاعتك, хьайна мутӀахьа хилара тӀехьа яхаш, из дуӀа ду пайхамара. Цудухьа вай дергда из дуӀа. Дегаш бувцаш вола АллахӀ, тха дегаш укх мархий бетта оаха хьаийца дикача хӀаман тӀехьа совцаделахь яхаш. واستثمروا, вай пайда баккха беза, يا عباد الله، ما بقي من شهركم, укх мархий беттах юхедиса кӀезига денаш мара деце, вайна пайда баккха беза вай, في طاعة ربكم, вай Далла мутӀахьа хиларгахьа. ХӀана? إنما الأعمال بخواتيمها. Ӏамалаш мишта я, чакхвалача хана, хьа ханнаш беса хьалха дӀаяхар дӀалоаккх. وحافظوا على صلاتكم, вай ламазаш лораде деза вай. واجتهدوا في عبادتكم, Ӏибадаташкахьа къахьега деза вай. ونوروا بتلاوة القرآن, Къуръан дешарца قلوبكم, вай дегашка лир чудахийта деза вай. Къуръано лир дахь вай. Из Къуръан дукха дешарца вай дегашка лир чудахийта деза вай. وبيوتكم, вай цӀагӀа Къуръан лир чудайта деза вай. Къуръан вошаш дешарца, вай дезал дешарца, из Къуръан цӀагӀа массаза вай новкъостий дакъостий Къуръан лир вай цӀенош чудоаладе деза вай. وأكثروا من ذكر الله, дукха Даьла хьоахаве веза вай, في جميع أحوالكم, масса долча хьалашкахьа. Мархий бутт бале, бутт беце, масса долаш долча хьалагахьа дукха Даьла хьоахавеш дӀадаха деза вай, хӀана? لترضوا ربكم, вай Даьла вайна раьза хургволаш. وتفوزوا بجنة خالقكم, вай кхелла волаш вола АллахӀа вай даькъала дергдолаш, сенца ялсмале гӀетта, ялсмалеца вай даькъала дергдолаш. اللهم, везан Даьла, أعنا على ذكرك, хье хьоахаве гӀо делахь тхона, وشكرك, хьайна хам бе гӀо делахь тхона, وحسن عبادتك, хьайна деш дола Ӏибадат оаха хоза дергдолаш гӀо делахь тхона. واختم لنا رمضان, ер мархий бутт чакхбоалача хана тӀехьара мухӀар тоӀаде, печать тоӀае, везан Даьла, بمرضاتك, хье раьза ва аьле, цу мухӀарца мархий бутт чакхбаккхалахь тхона. والفوز بجناتك, хьа ялсмаленца даькъала хинна ба уж, ялсмале йоагӀаш нах ба аьле, тӀехьара мухӀар тоӀаде, мархий бетта чакхдаккхалахь тхо. ووفقنا جميعا, массанена тавфикъ да тхона, لطاعتك, тхо хьайна мутӀахьа хинна дӀаоттаргдолаш, وطاعة نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم, хьай пайхамара, хьай вайтача, хьай элчанна тхо мутӀахьа долаш дӀаоттаргдолаш, массанена тавфикъ далахь тхона. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الله. سمع الله لمن حمده. الله.